Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, hamutuk fali ho ha'u Lita Isabelita iha programa entrevista espesiál, iha ne'ebá, ida-ne'e ita 26. Asuntu ne'ebé ita sei ko'alia iha momentu ida-ne'e kona-ba progresu no dezafiu ne'ebé setór justisa Timor-Leste enfrenta durante dékada rua, hafoin de Timor-Leste hetan ninia referendum ka konsulta populár ninian. No atu ko'alia asuntu ida-ne'e kle'an, iha ona ha'u-nia sorin Provedór Direitu Umanu no Justisa, Señór Virgílio da Silva Guterres. I boa tarde. Tarde, loron di'ak ba ita-boot, loron di'ak mós ba telespetadór sira. Ya. Señór di'ak ka lae? Di'ak ka lae? Obrigadu. Agradese. Oke. Ita tama ba ita-nia asuntu primeiru, perguntas primeiru ninian kona-ba, tanba ita hatene katak ita Timor-Leste hetan ona nia referendum durante tinan 26 ona, iha tinan ida-ne'e ninian. Ita mós hatene katak iha problema barak mak liuliu iha setór justisa nian enfrenta, problema lubuk ida, nune'e mós iha progresu balun ne'ebé ita konsege atinje, maibé ha'u hakarak rona diretamente husi be Señór Provedór. Oinsá husi parte PDHJ ninia haree ka observasaun kona-ba sistema justisa iha Timor-Leste hafoin de ita hetan referendum durante tinan 16 nia laran. Faz favor. Di'ak, tinan 26, ha'u hanoin se ita uza sasukat husi biolojia ninian, ne'e idade ida ne'ebé ke adultu. Ema mane karik, mane klosan ona, feto karik, feto raan ona, idade atu harii uma-kain ona. Maibé idade estadu ida nian, idade ne'e ita labele uza biolojia, siénsia biolojia nian atu halo komparasaun. 30 de agosto, tinan 1999, se ita ko'alia aspetu justisa ninian, povu Timor bá ezerse sira-nia direitu atu hetan justisa polítika. Ba aspirasaun ne'ebé ke sira luta desde tempu naruk, hahú kedas ne'ebé iha sira atu ukun rasik an, i ikus mai 99, sira hetan justisa ba sira-nia luta ne'e. Maibé justisa polítika ne'e la'ós solusaun ba justisa hotu-hotu, justisa ekonómika, justisa sosiál, i mós justisa legál la hetan. Ha'u-nia observasaun pesoál, hanesan mós provedór, maski foin tinan rua atu ba tinan tolu iha ne'e, ha'u-nia observasaun, hanoin kona-ba setór justisa nian. Ha'u hakarak apresia katak, se ita ko'alia kona-ba justisa hanesan pilár importante ida iha distribuisaun de podér ninian, ezekutivu, lejizlativu ho justisa, ne'e podér ida ne'ebé ke nia ezisténsia ne'e permanente desde inísiu, 2002, ita simu podér husi Nasoins Unidas mai to'o agora. Ne'e katak governu sa'e, ida monu, ida troka ho ida, parlamentu ita disolve tiha ona, maibé setór justisa ninian, maski ho frakeza sira ne'ebé ke iha, rekursu sira ne'ebé ke ladún, seidauk sufisiente, ita kontinua eziste i kontinua hala'o sira-nia papél iha hodi responde ba nesesidade. Ezemplu ida, krize 2006, 2007, kazu lubuk ida ne'ebé ke ita iha ne'ebá. Ne'e atu haree dehan katak setór ne'ebé ke nunka la hanesan pilár lejizlativu, ezekutivu ninian. Ne'ebé ke sobu malu, selok malu, setór justisa kontinua iha ne'ebá. Maibé permanénsia ka ezisténsia ne'ebé ke permanente ne'e mós la'ós garantia katak ema hotu-hotu ne'ebé ke bá buka justisa, sidadaun hotu-hotu ne'ebé bá buka justisa iha ne'ebá, hetan ona satisfasaun ba servisu justisa ninian. Ha'u-nia buat ne'ebé ha'u akompaña besik bainhira servisu hanesan provedór, hetan keixa, hetan lamentasoens husi ita-nia sidadaun kona-ba prosedimentu sira ne'ebé dala ruma akontese iha tribunál, oinsá juís sira, oinsá prokuradór sira hato'o pergunta liuliu, ha'u ko'alia ba mai keixa ne'e barak liu, kazu sira ne'ebé ke envolve violénsia doméstika ou violénsia bazeia ba jéneru. Kuandu violénsia seksuál, por ezemplu, ne'e ita-nia sidadaun feto barak, balu mai hato'o keixa katak sira la hetan prosedimentu ne'ebé ke justu no prosedimentu ne'ebé ke restaura sira-nia dignidade hanesan feto. Iha prosedimentu sira-ne'e. Iha pergunta sira balu ne'ebé dala ruma halo sira sai vítima tan. Sira sai vítima tiha ona ba violénsia seksuál, mai iha prosesu ne'e sira hetan violénsia tan. Entaun, iha ne'ebá mosu injustisa lubuk ida ne'ebé ke mós ami hato'o, ema lamenta mai ne'e. Buat seluk ne'ebé mós ami observa maka ami-nia monitorizasaun regulár ba prizaun sira, dadus sira lamenta tanba sira la hetan asisténsia legál ne'ebé ke sufisiente husi sira-nia advogadu, sira-nia defensór públiku sira. To'o dadus balun to'o tama tiha kadeia sira hanoin atu halo rekursu, maibé tanba advogadu sira la bá hasoru, entaun ikus mai sira hein ne'ebá, hein to'o sira-nia termu hotu, la iha esforsu atu halo rekursu. Entaun, ida-ne'e ami anota hanesan aspetu ida ne'ebé ke halo ita-nia sidadaun sira la satisfeitu ho prestasaun servisu justisa ninian. Ida seluk, ne'e diskusaun mós ho Prokuradór-Jerál da Repúblika sira uluk, kona-ba ita-nia rekursus umanus iha setór justisa nian. Ita-nia númeru prokuradór sira ne'ebé ke menus, númeru advogadu ne'ebé ke menus, númeru juís ne'ebé ke menus. Entaun, prestasaun servisu justisa ba iha foho sira-ne'e, ita seidauk bele responde ezijénsia ema hotu nian. Ne'e, ida-ne'e ita ko'alia kona-ba justisa ne'ebé ke hanesan provedór dala ruma ami hetan ne'ebé. Aleinde ida-ne'e, buat balun ami komesa nota maka ema dehan be advogadu, prokuradór sira, sira-nia asisténsia ba ita-nia sidadaun sira, ema mai hato'o keixa ne'e katak dala barak iha buat ema bolu dehan máfia iha justisa ninian. Ne'ebé ke advogadu sira ho prokuradór sira, sira kombina malu ona, entaun sidadaun sira dala ruma hetan prosesu sira ne'ebé ke la justu ba, la fó benefísiu ba vítima. Tanba sira atu halo rekursu, sira hakarak halo rekursu, maibé advogadu dehan la presiza ona. La presiza ona. Ne'e tanba indísius balu ne'ebé hatete katak iha komunikasaun entre advogadu sira ho prokuradór sira. Ne'e indísiu sira ne'ebé ke bainhira ema mai hato'o keixa ne'e, ema ko'alia kona tanba ema barak hakarak halo rekursu, maibé dala ruma sira-nia prokuradór maka dehan la presiza, tanba iha kazu balu ne'ebé ke prokuradór sira maka sai hanesan be autór ba prosesu iha tribunál nian. Entaun sira mak defende sidadaun ne'e atu ne'ebá. Mas kuandu sidadaun husu atu halo rekursu, dala ruma sira dehan la presiza ona. Mas tanba ida-ne'e mak dala ruma sidadaun sira sente hanesan la satisfeitu. Mas ida-ne'e ba satisfasaun ba sidadaun sira-ne'e, ha'u ne'e, ami-nia haree katak ita sei dook husi husi espetativa ne'ebé ita hakarak. Justisa ne'ebé justu ba povu tomak. Ba ita-nia, iha kazu, ita hotu rona katak iha tribunál, por ezemplu, dehan kazu boot iha ne'ebá barak, ne'e ita foin kazu tribunál, ita seidauk haree kazu ida violénsia doméstika, kazu rai, disputa rai, kazu omisídiu, ne'e barak maka boot iha ne'ebá, tanba ida, rekursus umanus, ita lalika ita akompaña kazu nomeasaun ba Prezidente Tribunál Rekursu nian, ne'ebé ke mós lamentasaun, lamentasaun mai, ida tanba ita-nia juís sira ho klase ne'ebé ke tuir rekizitu ne'e seidauk preenxe. Seidauk preenxe. Entaun, pergunta mak ne'e, durante tinan 26, ou se ita sura hakarak sura de'it husi 2002 mai, ita nota katak la iha investimentu ida ne'ebé ke sériu iha área justisa nian. Mezmu setór justisa ne'e, ninia ezisténsia, ninia servisu, prestasaun servisu ne'e permanente, no nunka folga, nunka falla iha prosesu konstrusaun husi 2002 mai to'o agora, kompara ho setór ezekutivu ho lejizlativu nian. Sin. Hanesan ohin mós be provedór esplika katak iha kazu balun ne'ebé loloos ne'e husi parte vítima tenke halo rekursu, maibé ikus mós parte prokuradór sira mak tenke dehan labele ona. Será que ida-ne'e tanba be intervensaun polítika? Ha'u, buat ne'ebé ami analiza ne'e, liuliu tanba ami halo análize i ami la halo intervensaun tanba lei mós, Estatutu Lei númeru 4, 2007, númeru 7, 2004, kona-ba Estatutu Provedór ninian, limita provedór atu halo intervensaun ba asuntu legál sira liuliu tribunál ninian ka ou parlamentu ninian, funsionamentu ninian. Entaun, kuandu mai keixa iha ne'e, asuntu sira ne'ebé ke iha desizaun tribunál nian ona, feitu ona, ami halo análize de'it, maibé ami labele halo, ema dehan follow up, tanba ne'e ema la'ós bele, ona kompeténsia. Ema bele interpreta hanesan provedór kestiona desizaun tribunál nian. Entaun, desizaun tribunál ita labele kestiona. Maibé, husi testemuña sira ninia deklarasaun iha prosesu sira ne'ebé ke ami hetan ne'e, ami iha kazu balu ne'ebé ke vítima sira, ema be hakarak, ne'e, vítima sira, sira hakarak rekursu. Maibé, dala ruma sira-nia prokuradór ou sira-nia advogadu maka akonsella sira atu lakohi. Agora se ida-ne'e dala ida, dala rua, maibé dala, kuandu mosu dala barak ona, ne'e hamosu interpretasaun oin-oin katak dala ruma ema bolu dehan kong kali kong. Entre advogadu sira ho prokuradór sira. Ne'e hanesan indísius de'it. Ita la'ós atu jeneraliza dehan hanesan ne'e. Maibé ita hein katak indísiu sira ne'ebé ke mosu husi keixa husi sidadaun sira ne'e, espresaun pesoál husi sidadaun sira ne'e, maibé la'ós refleta situasaun em jerál. Situasaun em jerál. Maibé ami-nia liuliu kona-ba asisténsia ida be advogadu nian ne'e, komu ami halo monitorizasaun regulár ba tribunál sira, entaun ami iha dadus kona-ba ida-ne'e. Hatete katak dadur barak, kuaze besik 50% ne'e, sira dala ruma la koñese sira-nia be advogadu. Ba hasoru malu iha be, iha tribunál, mas kuandu tribunál deside, primeira instánsia deside ona, sira ba be kadeia. Kadeia. Sira nem koñese ninia advogadu. Ba hasoru advogadu sira atu be husu, atu konsulta ne'e la iha. La iha ne'e, ami-nia rezultadu be monitorizasaun, ba, i depois observasaun ami-nian, por ezemplu, ita-nia advogadu sira, ou defensór públiku sira, ou para defensór públiku sira, ita haree katak dala ruma sira prontu liu, ativu liu, proativu liu, atu fó asisténsia ba ema sira ne'ebé ke, hanesan kompañia, hanesan emprezáriu sira ka ou polítiku sira ne'ebé ke halo kazu, envolve iha kazu ne'e, duké ba sidadaun baibain, ou sidadaun hanesan, ou tia be uluk iha be kusi kraik be avó Nana bá halo protesaun ne'e. Ne'e kazu ida ne'ebé ke bele haree. Ou kazu ida ne'ebé ke mós ami haree, por ezemplu, kazu uluk ne'ebé ke envolve señór Longuinhos. Ne'e, Monteiro. Longuinhos Monteiro, ne'e ita-nia advogadu, ita-nia defensór públiku ativu. Sira mosu iha televizaun, mosu iha tribunál, iha debate públiku, sira ko'alia kona-ba oinsá sira-nia hala'o sira-nia knaar. Mas kuandu hasoru ema kiak, sidadaun baibain, sidadaun baibain ne'ebé ke hetan eviksaun iha Senggol ka, iha Bidau ka, iha ne'ebé, ne'ebé ke presiza asisténsia legál, ita la haree advogadu be, ou defensór públiku sira fó asisténsia ba sidadaun sira. Ne'e observasaun ne'ebé ke ami Ne'e katak parte be PDHJ konkorda katak ida-ne'e tanba intervensaun polítika tama. Ha'u la haree intervensaun, mas ha'u hanoin dala ruma ita-nia vontade profisionál. Tanba profisionalmente ita atu dehan katak ezisténsia ita-nia Defensoria Públika ne'e, ninia ezisténsia mezmu iha tutela Ministériu Justisa ninian, iha ne'e hatete katak sira-nia ezisténsia ne'e atu fó asisténsia legál ba sidadaun sira ne'ebé ke ekonomikamente la iha kapasidade atu administra ka ou rejista sira-nia kazu iha tribunál. Entaun, Estadu estabelese Defensoria Públika, defensór públiku sira-ne'e fulan-fulan simu osan atu hala'o servisu ne'e. Atu defende atu defende sidadaun sira ne'ebé ke la iha kapasidade ekonómika atu rejista sira-nia kazu iha tribunál. Mas iha realidade, sira-nia asisténsia barak liu ba ema sira ne'ebé ke iha kapasidade finanseira, iha osan boot, iha osan boot. Ema sira ne'ebé osan la iha ne'e, la, sira la bá. Ida-ne'e ami-nia krítika durante ne'e, mezmu ke Defensoria Públika hatete katak sira-nia rekursu la sufisiente, maibé rekursu la sufisiente ne'e labele aplika de'it ba bainhira sidadaun sira ne'ebé ke osan la iha ne'e dehan rekursu la sufisiente. Maibé kuandu sidadaun emprezáriu sira ka polítiku sira ne'ebé ke ho naran ne'e, ne'e, sira prontu atu atende. Ne'e prontu atu atende. La'ós de'it atu atende tribunál de'it. Atu bá defende iha debate televizivu, ne'e sira prontu, tanba ha'u akompaña. I parte ida mós hanesan foin lalais kazu ida be fujitivu Arnolfo Teves ninian ne'e. Ida-ne'e ita-nia be advogadu timoroan sira to'o. Sin, advogadu timoroan, i mós tanba iha ne'e, iha defensór públiku, iha advogadu privadu sira ho Defensoria Públika. Agora, advogadu privadu sira hanesan maun Zé Teixeira, ho ne'e, RFA, ida be Miranda ninian, ne'e kan sira advogadu be privadu ninian, ne'e ema selu mak bá, ne'e konforme sira-nia desizaun sira atu fó akompañamentu ka lae. Agora, ha'u, buat ne'ebé ha'u temi ne'e, Defensoria Públika. Defensoria Públika ne'e Estadu ninian, iha ne'ebá estabelese, tuir lei estabelese iha ne'ebá ne'e, objetivu estabelesimentu ne'e atu tau matan ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé ke ekonomikamente kapasidade la iha ne'e. Só ke iha realidade ita haree ladún mosu mai. Atu iha ne'ebá mosu diskriminasaun ne'e, katak justisa ba povu ki'ik ne'e, atu hetan tratamentu ne'ebé justu ne'e. Kuandu ita haree se, por ezemplu, ema ki'ik sira bá tribunál, tama kadeia, hanesan dadus sira ne'ebé ke ami monitoriza ne'e katak la iha asisténsia husi Defensoria Públika, maibé ema boot sira kuandu bá iha asisténsia, ema bele balu interpreta hanesan iha diskriminasaun ba asisténsia katak, bahasa Indonesia dehan pilih kasih. Pilih kasih. Anak tiri kan. Ne'e anak tiri kan, mas problema ba provedór atu haree maka iha komunikasaun mós halo uluk kedas ho Ministru Justisa anteriór, señór Tiago ninian, iha oitavu governu. Depois iha governu da Cia ninian, ho hahú ho matebian señór Amândio. Agora ho señór Sérgio Hornai, mas ami iha komunikasaun informál ne'ebé ke ami hato'o kona-ba atendimentu defensór públiku sira-nian. Razaun mai katak númeru defensór públiku sira sei seidauk sufisiente, tanba tenke halo reprezentasaun ka ou asisténsia legál ne'e iha tribunál referál, tribunál sira ne'ebé ke iha munisipál ka ou rejionál ne'e, sira tenke halo. Mas ne'e fila fali ba ida ohin, ita tinan 26 ona, loloos ne'e ita fokus investimentu iha prepara ita-nia rekursus umanus, profisionais iha justisa ninian, juízes, advogadus, prokuradór sira, tenke aumenta, ita iha sentru formasaun judisiál ne'e loloos tinan-tinan tenke prodús profisionál sira atu bele fó asisténsia liuhusi mekanizmu ne'ebé ke Estadu harii, i mós liuhusi mekanizmu hanesan firma ka advogadu privadu sira. Ya. Sin, ohin mós be provedór mensiona kona-ba ita-nia dadus sira ne'ebé iha prizaun durante tinan barak iha laran ne'ebé sira la konsege hasoru ho sira-nia advogadu, mensiona mós katak iha dadur lubuk ida. Entaun aprosimasaun saida maka husi parte PDHJ halo ho advogadu sira-ne'e, hodi sira mós bele hasoru sira-nia kliente ka sira-nia be arguidu sira-ne'e be agora iha ona. Provedór ninia kompeténsia barak liu ne'e atu halo fiskalizasaun, monitorizasaun, i mós investigasaun ba entidade públika sira atu kumpre sira-nia obrigasaun, liuliu obrigasaun atu hala'o sira-nia servisu tuir prátika boa governasaun ka envolve governasaun di'ak nian, i mós prátika ne'ebé ke tenke orienta ba defende sidadaun sira-nia direitus umanus. I atu hetan asisténsia legál, iha lei, iha prosesu ne'e, ne'e direitu sidadaun nian, direitu báziku sidadaun nian, ne'ebé ke ita-nia Konstituisaun garante katak ema hotu-hotu hanesan iha lei nia oin, ema hotu-hotu iha direitu atu halo asaun judisiál, direitu atu hetan asisténsia legál. I ita-nia Konstituisaun, ita-nia lei garante ezisténsia Defensoria Públika nian. Entaun, buat ne'ebé ke ami bele halo, ami-nia monitorizasaun regulár, rekomendasaun sira-ne'e ami hato'o ba ministériu relevante, Ministériu Justisa, atu haree, hadi'a lakuna sira ne'ebé ke ami identifika. Liuliu asisténsia legál ba ita-nia dadus sira. Dadus sira. Ha'u vizita ona Becora, Gleno, Suai. Ko'alia ho dadus sira, maioria dadus sira, hotu-hotu hateten ne'e, sira lamenta kona-ba asisténsia legál. Além de lamentasaun kona-ba tratamentu saúde, ou lamentasaun ikus balun kona-ba konsesaun be indultu sira-ne'e, sira lamenta maibé ita ko'alia kona-ba asisténsia legál husi advogadu sira-nian, ne'e maioria, ne'e kuaze dadus hotu-hotu. Signifika katak prizaun ne'e nakonu ho dadur ne'ebé la iha be advogadu. Bele dehan hanesan ne'e. Iha, liuliu sira ne'ebé ke hetan asisténsia husi Defensoria Públiku sira. La'ós advogadu be privadu sira. Sira ne'ebé ke advogadu privadu sira-ne'e, ema ba nia advogadu. Ha'u sei haree, por ezemplu, ohin temi ba Tebes nian. Ha'u ba vizita Becora, ha'u hetan nia hasoru malu ho nia advogadu timoroan, i mós advogadu husi malae ne'ebé ke halo servisu advogadu iha Timor, sira ba hasoru, diskusaun. Buat ne'ebé ke ha'u nunka haree Defensoria Públika sira halo ho ita-nia dadus timoroan sira, timoroan sira. Entaun, i ne'e ha'u la'ós ko'alia tanba inventa lae, ne'e ami iha monitorizasaun, ohin mós ami entrega ona be rezultadu monitorizasaun ba governu, ba Primeiru-Ministru, iha aprezentasaun be orsamentu ne'e, atu rekomenda atu haree, liuliu atu fó hanoin ba ita-nia defensór públiku sira katak la bandu sira atu bá halo asisténsia ba ema sira, emprezáriu sira ka polítiku sira. Maibé sira tenke halo preferénsia. Tanba sira iha ne'ebá, sira moris, sira simu osan, Estadu mós selu sira. Selu osan fulan-fulan, sira-nia preferénsia ne'e tenke ba uluk povu ne'e, sidadaun sira ne'ebé ke osan la iha ne'e. Portantu, se sidadaun sira osan la iha, ho sidadaun sira ne'ebé ke osan iha ne'ebá, sira tenke hili uluk mak ida, ne'e ema dehan vontade profisionál, tuir sira-nia ezisténsia, esénsia, sira-nia profisaun ne'e, tanba atu serví ema ki'ik, ema mukit sira-ne'e. Signifika katak mezmu ke ohin loron ita tama ona iha 26 anos ba referendum konsulta populár nian, maibé ita-nia povu seidauk asesu justisa ne'ebé justu. Seidauk, ami-nia observasaun, seidauk, ne'e barak liu mós tanba ita-nia planu atu halo investimentu iha setór xave sira mós seidauk atinje. Loloos ne'e ita, ha'u pesoalmente, ha'u dehan, se ita, governu sira ne'ebé ke partidu polítiku ne'e kaer ukun sira iha komunikasaun ne'ebé ke di'ak, la'o ho di'ak, husi governu ida ba governu ida, entende malu. Ha'u hanoin ita bele dehan, tinan 26 ita bele iha level be seluk ona. Ne'e la'ós ba justisa, ba área hotu level ita. Mas ita triste uitoan haree tanba ita-nia prosesu governasaun tesik mai ne'e, governu ida tun, ida buka hatún, partidu sira seluk malu mak barak liu. Ida ba ukun halo tiha to'o klaran, ida ba ukun fali, hahú fali husi sobu, hahú fali husi zero. Entaun, ita haree, tinan 26 ona, ita haree hanesan la iha buat ida ba mosu iha progresu signifika ne'e la iha. Ne'e la iha. Buat ne'ebé ke ita bele orgullu iha setór justisa ne'e mak hanesan ohin ne'e katak úniku setór husi órgaun soberanu tolu ne'e, entidade tolu ne'e, ne'ebé ke nia ezisténsia ne'e permanente, husi hahú to'o hotu, mezmu situasaun difisil, maibé nia kontinua iha ne'ebá. Agora, oinsá husi parte BPDHJ nia monitorizasaun kona-ba, tanba ita ko'alia kona-ba justisa, ita mós ko'alia kona-ba direitu umanu. Terus kala, se ita ko'alia kona-ba direitu umanu, oinsá ho be, tanba ohin mós mensiona katak ita-nia sidadaun baibain sira, povu baibain ne'ebé la iha kbiit ekonómika, sira nafatin halerik ba iha be justisa ninian. Oinsá husi parte PDHJ ninia haree ou ninia monitorizasaun ne'ebé halo durante ne'e, ita-nia komunidade sira ne'ebé asesu ba iha, tantu ba iha edukasaun, ba iha be setór saúde sira, hetan tratamentu ne'ebé di'ak. Tanba ita mós haree parte ospitál ne'ebá ne'e, kuandu sidadaun baibain ida ne'ebé moras grave no presiza duni atendimentu ida ke sériu, maibé ikus mai sira la konsege no rezultadu mós bele lakon vida. Entaun oinsá husi parte BPDHJ nia haree ida-ne'e? Se ita bá tan iha ne'ebá, ita bele dehan injustisa ne'e, injustisa boot ne'e, ita-nia povu Timor ne'e sofre tiha ona desde 2002 to'o agora. Injustisa iha saida? Injustisa sosiál. Tinan 26 ona, ita haree ba estatístika. Ema hateten 47% labarik sira moris ho 0 to'o 5 anos ne'e sofre malnutrisaun. 47, la'ós 4,7 lae. 47. Númeru ne'ebé boot ne'e, ne'e. Númeru ne'ebé boot ne'e, kuaze metade husi populasaun. Metade husi populasaun sira ne'e, survey ne'ebé ke sai 47% mak sofre malnutrisaun. Stunting, rai badak ne'e. I depois 40 e tal por cento ita-nia povu moris iha liña pobreza nia okos. Liña pobreza nia okos. Dezempregu, taxa dezempregu, joven sira. Husi ne'e ne'e ita haree, ita kompara fali ho Orsamentu Jerál Estadu nian, ne'ebé ke husi tinan ba tinan ne'e aumenta sa'e, sa'e, sa'e. Agora, orsamentu ne'e ita sa'e ba beibeik, maibé povu ne'e mós kiak ba beibeik, ninia persentajen kiak ne'e aumenta. Entaun, injustisa sosiál ne'e kontinua eziste, katak osan ne'e mai ba ema uitoan de'it, ba ema kiak sira, ema ne'e, ema sira kontinua, i mós ita bele haree iha provedór, por ezemplu, tinan-tinan, ha'u sei hanoin tinan kotuk, ami-nia rekomendasaun ba governu, hanesan entidade ne'ebé maka responsavel ba iha halo jestaun ba finansas Estadu ninian, liuliu iha alokasaun orsamentu ninian. Ami-nia rekomendasaun ne'e maka atu haree área, setór sira ne'ebé ke xave. Edukasaun, agrikultura, saúde. Tanba saida, ko'alia kona-ba direitus umanus ne'e, provedór ne'e iha atu tau matan ba entidade públika sira atu respeita povu, sidadaun nia direitus umanus. Liuhusi saida? Liuhusi komplementa devér Estadu ninian, tuir artigu 6º, ne'ebé ke ko'alia kona-ba artigu husi A to'o J ne'e, ko'alia kona-ba oinsá Estadu ninia programa, ninia servisu, atu lori moris di'ak ba povu, atu ema hotu-hotu iha asesu ba edukasaun, ema hotu-hotu asesu ba saúde. Mas tinan 26 ona, ita sei problema ho ai-moruk la iha. Ita sei problema ho kama iha ospitál la iha. Ita sei problema ho iha sentru saúde sira iha interiór ne'ebá, profisionál médiku la iha. Tinan 26 ona, 15, 16 ona, ita haree Estadu sei depende ba kontratadu. Tinan kotuk, por ezemplu, Ministériu Saúde tenke deside atu la estende kontratu ba profisionál saúde besik 2000 resin. Depois edukasaun, Ministériu Edukasaun mós hanesan. Hapara. Entaun, ida-ne'e atu dehan saida, atu dehan katak tinan naruk barak ne'e, Estadu depende loos de'it ba kontratadu sira-ne'e. Entaun, ita Estadu esplora sidadaun sira-ne'e ninia servisu hanesan kontratadu ka ou hanesan voluntáriu, hodi hala'o Estadu nia devér. Entaun, kuandu ba ida-ne'e, ita sei dook tebetebes. Ne'e, ita lalika lori buat seluk, buat ida 46% ema, 47%, 7% malnutrisaun, ne'e prova ida katak injustisa sosiál ne'e sei maka'as iha Timor-Leste, ya. Timor, populasaun besik porsentu 40 resin sei moris iha liña pobreza ninian, iha momentu ne'ebé tinan-tinan ita-nia orsamentu aumenta hela de'it, entaun buat ruma la loos iha ne'e. Sin, konforme PDHJ nia hatene, ha'u fiar katak PDHJ mós halo monitorizasaun kona-ba ezekusaun orsamentu hirak ne'ebé durante ne'ebé kada tinan ohin mensiona katak valór orsamentu ne'e sempre sa'e. Entaun, tuir PDHJ ninia monitorizasaun, ezekusaun orsamentu ne'e, kada ministériu ne'e, maioria ne'e ba programa saida? Ba ha'u labele fó, primeiru ha'u la iha dadus ne'ebé ke konkretu atu bele esplika ne'e, maibé mezmu ke governu ida husi ida ba ida, sira hamosu sira-nia mekanizmu rasik atu halo avaliasaun ba ezekusaun ba, kemudian orsamentu por programa ka, orsamentu por mekanizmu sira-ne'e atu avalia. Mas kuandu alokasaun ne'e, husi alokasaun ne'e ita haree hanesan ba setór sira xave ne'e, ninia alokasaun sei kontinua menus. Menus. Ne'e osan ne'e ita bele gasta hotu, tinan hotu dehan 100% gasta, mas ita sei la muda buat ida. Tanba ba ha'u dehan, padraun internasionál ba edukasaun, por ezemplu, ne'e ema dehan tenke mínimu 20% husi orsamentu jerál ne'e, 20% tenke ba edukasaun. Mas ha'u haree katak to'o agora ita seidauk, nein 10% mós ita to'o iha ne'ebá. Husi agrikultura nian ne'ebé ke ita kuaze 80% ita-nia populasaun ne'e moris depende ba produtu agríkola nian, maibé alokasaun orsamentu ba ida-ne'e, iha nivel be programa ninian ne'e, la to'o 2%. Iha tinan kotuk ne'e, um ponto hira, hira. La hatene agora dala ruma bele sa'e. Seidauk tan iha saúde nian. Ne'e, ita haree katak bainhira ezekusaun bele, iha ezekusaun ne'e labele, aprosimasaun ne'e akontabilidade katak osan fó hanesan ne'e, ezekusaun hanesan ne'e, resibu ka buat sira-ne'e iha. Ne'e kan ita orientasaun ne'e akontabilidade. Mas la'ós orientasaun ba dezenvolvimentu dehan eskola ne'ebé ke planu atu harii ne'e, harii duni ka lae. Profesór sira ne'ebé ke hanu, planu atu rekruta ne'e, rekruta duni ka lae. Sentru saúde ne'ebé ke planu atu estabelese ne'e, iha duni ka lae. Doutór sira atu foti espesialidade ne'e, haruka duni ka lae. Ida-ne'e mak ita tenke haree, evalua iha ida-ne'e. Se ita dehan osan ne'e gasta, la hatene ita gasta ba saida, importante gasta, iha kuitánsia ka buat sira-ne'e, mudansa ba estatístika sira ohin ne'e sei lori tempu ne'ebé ke naruk liu ita-nia espetativa. Problema agora ita 26 anos ona, la ida-ne'e tama tan 26 anos, e depois, maibé kuandu ita-nia sistema ne'e mak ita nafatin la'o hanesan ne'e, klaru ke ita Timor, ita sei nafatin. La'ós ida-ne'e de'it, buat seluk ema hotu-hotu agora ko'alia kona-ba ita-nia osan la iha ona. Sin. Atu la iha ona, sabe? Iya. Bayu-Undan la ativu ona. La ativu tiha, Greater Sunrise ita sei hein hela. I ha'u-nia Primeiru-Ministru mós hatete dala hira, katak iha negosiasaun sira ne'ebé ke envolve osan ne'e la'ós fasil. Iya. Entaun, loloos ne'e, ou bahasa Indonesia ne'e dehan seharusnya, bainhira 2007 ita hahú uza osan mina ninian ba dezenvolvimentu ne'e, loloos ne'e ita konsentra kedas atu investe iha setór xave, setór xave sira-ne'e. Edukasaun, saúde, justisa, kultura, agrikultura, buat sira-ne'e, ita investe kedas. Se ita investe kedas iha ne'ebá, prontu, ita sura husi 2007 mai to'o agora, hira, tinan lubuk ida mak bá ne'e, 10 resin, ona, tinan 10 resin kedas. Ualu. Tanba agora 2007, tama 2006. 2007 mai to'o ne'e, lubuk ida. Ne'e husi labarik TK to'o be S2 tiha ona, ne'e lulus tiha ona. Ita-nia retornu doméstiku ne'e pelumenus iha ona, se karik iha momentu ne'ebá karik governu halo Se retornu finanseiru la iha, pelumenus retornu sosiál ne'e ita iha ona. Katak ita-nia rekursus umanus, ita la presiza ona kontratór internasionál sira atu hala'o projetu sira iha ne'e, ita la presiza ona arkitetu husi rai-liur nian atu halo dezeñu kona-ba projetu sira-ne'e, tanba ita-nia, ita investe ba edukasaun, ita prodús ona enjeñeiru, ita prodús ona profisionál sira ne'ebé ke osan ne'e ita la haruka ba liur ona, osan ne'e ita investe ba ita-nia ema duni, ita-nia sirkula duni, sirkula duni iha laran ne'e. Timor. Agora saida? Agora, kuandu iha tender ruma, ita-nia kompañia mai, maibé sempre hamutuk ho kompañia sira husi internasionál. Projetu ka, ou tender internasionál ruma, ne'e pasti osan barak ne'e bá halai ba liur tanba ita. Entaun, ema dehan dari kita kaya, husi ita riku, to'o sa'e fali menjadi miskin, to'o sa'e fali kiak, buat ida ita la muda. Buat ne'ebé ke ita prodús ne'e mak ida ohin ne'e 47% rai badak, malnutrisaun, 40 e tal por cento ema moris iha kiak, liña pobreza nia okos, ou estrema pobreza, joven barak dezempregadu, Balun tenke bá liur, buka moris iha liur. Ne'e, problema sira-ne'e mak ita hetan. Sin. Entaun, ita-nia pergunta rua ikus ninian, tanba ita hatene katak, hanesan ohin mós esplika barak tiha ona katak setór justisa sei nafatin enfrenta problema boot, ita-nia sidadaun, ita-nia povu sira nafatin vítima ba iha injustisa sosiál ne'ebé akontese. Agora, problema saida maka ita-nia governu ka ita-nia estadu tenke rezolve, hodi ita-nia sistema justisa iha Timor-Leste ne'e bele forte no independente? Ita-nia kompromisu sira-ne'e, se ita bá lee ita-nia Konstituisaun, lee ita-nia Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu 11-30, ou ne'ebé ajustadu tan. Ne'e buat hotu-hotu ne'ebé ita hakarak halo ne'e bá tiha ona. Ne'e planu estratéjiku ne'e tiha ona. Iha setór justisa ninian, foin daudauk ha'u hanoin, oitavu governu nian estabelese ekipa ida ne'ebé ke lidera husi Mana Lúcia, atu halo levantamentu ruma kona-ba setór justisa nian, iha rekomendasaun iha ne'ebá ona. Rekomendasaun ne'e mak ne'e, ita tenke konsekuente, ita tenke konsistente atu implementa, konkretiza buat ne'ebé ke ita hakerek ona iha planu sira-ne'e. Ita, ezemplu ida, por ezemplu, ita iha planu 11-30 ne'e, ita dehan, fins de 2015, sidade Dili ne'e sei ninia be drenajen ka, ne'e sei iha sistema atu halo jestaun ba drenajen ou sistema atu halo ba be jestaun lixu ninian ne'e, ne'e rezolvidu ona. Mas to'o agora, lixu, problema lixu ita sei enfrenta hela, ita sei enfrenta hela. Kapitál Dili no lixu, ya. Ne'e tanba ita la konsistente, la ho ita-nia kompromisu ne'ebé ke ita hakerek ona ita-nia planu dezenvolvimentu estratéjiku ne'e. Dala ruma ita halo planu buat ida, maibé ita bá kaer ukun, ita halo buat seluk. Ita preokupa barak liu, ha'u-nia preokupasaun. Ha'u fiar katak tinan oin ne'e ema la preokupa ona be dezenvolvimentu, ema preokupa ona prepara ba eleisaun be 2027. Ne'e kestaun ne'e maka ida-ne'e. Ita sa'e bá, kaer ukun, lakleur, ita seidauk halo buat ida, prontu, eleisaun mai fali, konsentra eleisaun. Osan gasta atu ba eleisaun, maibé ba dezenvolvimentu la iha. Entaun, ba ha'u, buat ne'ebé ita tenke halo. Ne'e la'ós governu de'it. Governu, sidadaun, partidu polítiku sira, entidade sira, atu konsistente ho sira-nia planu ne'ebé ke sira aprezenta ona ba iha governu atu hetan orsamentu ne'e. Halo sira-nia atividade ne'e tuir planu ne'ebé sira, labele ita ba planu aprezenta hetan osan oin seluk, mai iha ne'e to'o hotu ita implementa 100%, maibé saida mak ita halo ne'e la'ós sira ne'ebé ke iha planu ne'e. Ne'e ha'u ko'alia em geral, dala ruma husi parte PDHJ rasik mós komete, mas pelumenus ita iha relatóriu ita hatete katak pursentu sira hanesan ne'e ita halo. Iha balun ita halo alterasaun tanba atividade ita la konsege halo tanba ida-ne'e por razaun justifika. Por ezemplu, prosesu rekrutamentu tarde, prosesu aprovizionamentu tarde, ida-ne'e ita halo justifikasaun, maibé dala ida, dala rua ne'e, mas beibeik ita tinan-tinan mak ita nafatin hanesan ne'e, ita gasta mak barak liu duké ita halo di'ak ne'e. Sin. Ha'u atu fila fali be, ohin tanba sei be, sá bele liuliu ba kazu Prezidente Tribunál Rekursu ninian, inklui mós be Longuinhos Monteiro ninian, ne'ebé loloos ne'e ida-ne'e nia iha duni nia rezidénsia mak aserka duni, maibé ikus mai nia sees husi justisa ne'e. Fila fali, será que ida-ne'e tanba be ema partidu polítiku, ka ne'ebé intervensaun polítika tama? Ha'u la tama to'o iha ne'ebá, tanba ne'e área justisa ninian, tanba autoridade judisiál ninia kompeténsia atu aprezenta evidénsias, depois prova ne'e desizaun iha ne'ebá nian. Ohin ha'u temi ne'e tanba atu halo komparasaun ba prestasaun servisu ita-nia defensór públiku sira-nian. Tanba kuandu ha'u sei hatene, kuandu kazu ha'u-nia maun Longuinhos nian, nia defensór públiku sira-ne'e ativu, proativu la di'ak. La'ós de'it iha tribunál, maibé iha televizaun ne'e sira halo debate ne'ebá kona-ba aplikasaun artigu sira-ne'e, ne'e sira ativu. Mas ha'u nunka haree sira ativu, proativu atu defende ema ki'ik sira. Por ezemplu, hanesan família sira ne'ebé ke avó-nana bá toba hein iha kuandu desizaun tribunál atu bá ne'e. Ha'u la haree advogadu sira bá atu defende iha ne'ebá, ha'u la haree. Ne'e iha kestaun barak tan ami hetan husi lamentasaun sira ne'ebé ke sidadaun sira lori mai to'o iha ne'e. Rekomendasaun husi parte PDHJ ninian, oinsá maka ba oin ita-nia governu, ita-nia estadu bele loke matan liután, hodi bele hadi'a sistema judisiál ou sistema justisa iha Timor-Leste, atu povu ki'ik, liuliu ba povu ki'ik sira mós bele hetan tratamentu justisa ne'ebé ho justu no transparénsia. Prontu, ba governante sira, ba, ha'u ne'e ha'u repete de'it saida mak ha'u hatete ne'ebá ne'e, atu konsistente ho ita-nia planu sira ne'ebé ke ita tau ona iha lei, ka iha polítika dezenvolvimentu nian, ka ou iha planu estratéjiku ita-nia entidade nian atu implementa, konkretiza planu sira-ne'e. Agora, ba profisionál justisa sira ninian, ba buat ne'ebé ke ha'u bele rekomenda maka kontinua komprometidu profisionalmente. Hakru'uk ba ita-nia kódigu de konduta, i ha'u-nia servisu iha justisa la'ós buat ne'ebé ke fasil, risku mós boot, maibé ita hotu tenke ikus mai atu hatete katak, kuandu ó sei iha fuan atu sente ema seluk ninia moris, ninia sofrimentu. Sofrimentu, ita-nia vontade atu serví ne'e sei hetan apresiasaun, la presiza buat-buat. La tenke manán iha tribunál, maibé ita-nia maneira asiste ema ne'e, defende ho di'ak iha tribunál, ema ne'e bele tama kadeia tinan 4 ka tinan 5, maibé nia apresiasaun tanba dehan loos duni, ha'u sala duni, tanba ha'u la halo ida-ne'e, ha'u la halo ne'e, ha'u tama. Maibé pelumenus ha'u aprende buat barak ho prestasaun servisu, asisténsia ne'ebé ha'u hetan. Ida-ne'e mak satisfasaun. Satisfasaun ne'e la'ós dehan ema tenke la tama kadeia ka ou sai loos hotu, la iha. Tuir provas ne'ebé, ne'e provas i ita-nia, ita ne'e maluk sira be, advogadu sira, juís sira maka hatene liu, ita dehan, ita-nia konsiénsia profisionál ne'e tenke atu dehan, tau dehan lia loos ne'e, lia loos maka sai duni na'in, sai duni ema, sai duni buat ne'ebé maka deside kona-ba be justisa ne'e. Ya. Ikus tan. Ya. Ita-nia esperansa. Ha'u kontinua optimista, maski ho problema sira ne'ebé ke ita enfrenta, polítika seluk malu iha ne'ebá. Dala ruma halo ita sai pesimista. Ha'u pesimista ba, dala ruma ba líder partidu polítiku sira, ou líder sira ne'ebé ukun ne'e, ha'u pesimista tanba tinan barak ne'e, tinan 26 nia laran, sira la konsege halo hamutuk atu halo jestaun ba interese povu ninian. Maibé sira konsentra barak liu atu halo jestaun ba sira-nia interese polítiku de'it. Ne'e buat ne'ebé ha'u haree. Mas ba futuru povu rai ida-ne'e nian ha'u optimista katak ho prosesu sira-ne'e hotu, jerasaun sira ne'ebé ke tuirmai sei halo buat ne'ebé ke sei la repete fallansu ka ou sala ne'ebé ke jerasaun atuál sira halo. Liuliu iha aspetu komunikasaun, pelumenus ita la vinga malu, hodi haluha tiha katak ita-nia vinga malu ne'e fó mós impaktu ba prosesu sira seluk, justisa, prosesu sosiál, prosesu polítiku sira seluk. Ha'u hanoin ida-ne'e, ne'ebé ha'u otimista nafatin, ha'u sempre dehan a luta continua, ne'e, moris ne'e luta, ne'ebé ita kontinua luta. Ya, karik mós iha mensajen ikus liga ho konsulta populár? Ba 26 anos, ha'u hanoin tinan ne'ebé ke naruk ona, ba sidadaun hotu-hotu, iha área intervensaun oioin, área profisionál oioin. 30 de agosto ne'e, loron ida ne'ebé ke ita atu sente orgullu hanesan povu, tanba ita ida-idak, klosan, katuas, ha'u sei lembra, 99, oinsá amá ferik sira, tiu sira, ita kous ba fatin votasaun atu deside kona-ba destinu rai ida-ne'e. Ne'e loron ita atu sente orgullu. Maibé orgullu ne'e tenke tradús ona iha rezultadu dezenvolvimentu ne'ebé ke governante sira kaer ukun durante tinan 26 atu hakonu nesesidade bázika, lori moris di'ak ba povu, ou lori moris di'ak ba povu sira ne'ebé ke, ba populasaun ne'ebé ke moris iha interiór, liuliu garante katak ema hotu-hotu, atu iha sidade Dili ka, atu iha foho, atu iha Lacluto ka, iha Fohoreng ka, sira iha direitu hanesan atu asesu ba saúde, asesu ba edukasaun, no asesu ba justisa. Ne'ebé, ba imi hotu, a luta continua. Obrigada. Nada. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia iha programa entrevista espesiál ho Provedór Direitu Umanu no Justisa. Hanesan ohin ita-boot sira akompaña ona katak, mezmu ke tinan ne'e ita selebra ona 26 anos ba konsulta populár ninian, maibé iha setór barak maka sei enfrenta dezafiu barak, problema barak, liuliu mak iha setór justisa nian, tanba ita hatene mós katak justisa seidauk justu liuliu ba povu ki'ik sira. Tanba ne'e, ita fiar katak ho 26 anos no ba oin, ita-nia governu, ita-nia estadu bele aloka orsamentu ne'ebé sufisiente ou di'ak liután kuandu be ida ne'ebé di'ak liu ba iha setór xave sira, hanesan edukasaun, saúde, infraestrutura, no mós ba agrikultura ninian, oinsá maka bele hadi'a setór hirak ne'e bele hadi'a mós ita-ninia dezenvolvimentu iha rai-laran ninian. Hamutuk ho ha'u Lita Jubilita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.